Hello, nan sun ṭha cio maw? Hmaisa bik ah caan ṭha in pe leh saltu Pathian hmin thangṭhat in um seh. Kan zirnak kan pehzom vingvo ding ih tuizan cu zumtu pawl ih kan ruahsannak a simi thianglawr rapture thu zohtlangnak kan nei ding. Ih mi hrekkhat in rapture hi Bible sungah a um lo tiah an ti ṭheu. Cucu anmah khal in rapture hi a um lo ti an zum ngaingai ruangah si loin rapture timi ṭongfang ih umtu dan kha an rak theih sual ruangah an rel ṭheu menmi a si. Rapture timi cafang kha Mirang caah an hmuh lo tikah, Mirang Bible sungah an hmuh lo tikah, Bible sungah hin rapture a um lo nain tiin an sal sual pang ṭheu. Tahṭhimnak ah phaya timi, a phaya takhin timi kha Lai Bible ah hawl rero sehla kan hmu dah lo ding. Curuangah phaya takhin a um lo ti sehla kan ti sual ding. Ziangahtile phaya takhin timi cu Kawl ṭong a si ih Lai ṭong cun Pathian tiah kan ti tikah Kawl ṭong ahcun phaya takhin ti a um ning ih Lai Bible ahcun Pathian ti um ning kha si. Curuangah rapture timi kha Mirang Bible ah a um lo ti cu a dik. Lai Bible khalah a um lo ih Kawl Bible khalah a um lo. Anih Latin ṭong ih a ratmi a si ruangah Mirang Bible ih an hmuh lonak san a si. Cumi kha rapture timi hi Bible ah a um lo nain tiin an sal sual pang ṭheu. Bible ah a um lo si loin a cafang kha Mirang ca a si lo ruangah Mirang Bible ah a rak um lonak sawn a si. Mirang Bible ahcun caught up ti an ti, cucu laksoh tinak sawn a si ih Bible a zumtu pohpoh hin rapture a um hi zum lotu an um lo ih zum lo khal a theih lo ih Bible in felfai zet ih in zirhmi a si. Cucu tuizan ah malai zohtlangnak kan run nei ding. Thessalonika kuatkhat a tumpi 4 a fate 13 ihsin 18 tiang run siarnak ka nei ding ih cumi sung ihsin malai zohtlangnak kan nei ding. Thessalonika kuatkhat a tumpi 4 a fate 13 ihsin, sikhalsehla u le nau tla, midang ruahsannak nei lo pawl vek ih nan riah a siat lonak dingah ei thatmi pawl thuhla thei lo ih nan um ka duh lo. Ziangahtile Jesuh cu a thi ih a thosal ti kan zum asile Jesuh in a itthatmi pawl cu Pathian in amah ih zawngah a run hruai hngai leh ding. Cumi ruangah Bawipa ih kamsuak thu hmangin hihi nan hnenah ka lo sim. Kannih Bawipa ih rat tiang nungdam ih a tangtu pawl in a itthat pawl kan khelh hrimhrim lo ding. Ziangahtile Bawipa amah rori cu au thawm thawn, vancungmi lu bik aw le Pathian tawtawrawt aw thawn van ihsin a rung ṭum ding. Cule Khrih ih mithi pawl an tho hmaisa ding. Cun kannih nung ih a rak umtu pawl cu boruak ah Bawipa tong dingah anmah pawl thawn hmunkhat ah mero lakah laksoh tlang kan si ding. Cuticun Bawipa ih hnenah a kumkhua in kan um ding. Curuangah hi ṭongkam pawl hin pakhat le pakhat hnem aw ton uh. Hinah ziang thu kan hmu ti asile Thessalonika zumtu pawl in an unau a thi cia zomi zumtu pawl kha an ruah tikah an se a herh tuk lawmlam. Jesuh Khrih a rat sal tikah teh annih teh thlan sungah maw an tan cihcih ding, ziangtin saw an si ding ti kha tu kanmah ih san vekin Bible an neih lo tikah, an theih lo tikah an khuaruah a har. Cumi kha Paul hnenah an hei suh. Cutikah Paul in hi Thessalonika pawl kha ca a kuatnak ah cuih an suhmi thu thawi pehpar aw in a rak simsal hngainak a si. Paul in, khai a thi ciami nan u le nau pawl thuhla ah khan nan theih lo ding ka duh lo a si. Curuangah tiin hinah a run simmi kan hmu. Hi thianglawr thu thawi pehpar aw in tawite kan zoh asile ziang a cang ding ti asile Bawipa ih vancungmi au thawm Michael cun tawtawrawt a run tum ding ih, cu ṭheh le hinah hin mithi pawl an tho hmaisa ding ih, a nungtu pawl in kan khelh lo ding a ti, mithi pawl an tho hmaisa ding tinak si. Mithi pawl an tho hmaisa ding ih, annih kha Korin sungih in simmi vekin asile thi thei nawn lo taksa thawn an tho sal ding ih, cu ṭheh le kannih a nungmi pawl thawn Bawipa Jesuh tong dingin mero tlun tiang kan hung so ding ih, Jesuh Khrih kha mero tiang a rung ṭum ding tinak si. Cucu hinah cang 17nak ah laksoh kan si ding ti thu kan hmu. Cuih laksoh timi ṭongfang kha rapture kan timi a si. Cule caught up ti kan timi cu a si. Kawl pawl in chi song chin an timi cu a si. Curuangah hi rapture thu thawi hi Paul in hi rapture thu thawi in pakhat le pakhat nan hnem aw ding a si. Bawipa a rat sal tikah annih khal an tho ve sal ding ih kan tong aw ṭheh ding, amah ih hnenah kumkhua kan um ding timi thawi in nan hnem aw ding a si, ti a ti hngainak a si. Cucu Bible zumtu pawl in a zum lotu kan um lo ih hi cang ah fiangtui a ngan ruangah rapture a um hi kan zum ṭheh. Amah belte a tikcu le caan thawi pehpar aw in kan zum dan tete a bang aw lo. Cucu tuizan ih kan zohtlang dingmi, tawite kan zohtlang dingmi cu a si. Rapture hi ziang tikah a um ding timi thu thawi pehpar aw in a kum kan zoh ding tinak si lo ih, cuih kum ah a cang ding ih, cuih thla ah a cang ding, cuih ni ah a cang ding ti ih kan zoh ding a si lo. Cucu Bawipa in sianmi a si lo. Asinain Pathian in hi leilung tlun thuanthu thawi pehpar aw in in pehtlaih dan ah khuitawk zawn hrawng ah so rapture a um ding timi kha kan run zoh tlang dingmi a si sawn. Rapture thu thawn pehpar aw in a um ding ti cu kan zum ṭheh. Asinain a tikcu kan bang aw cio lo. A pakhatnak ah phun li in rapture thawi pehpar in, a tikcu thawi pehpar in phun li in zum dan a um i, pakhat cu hril hleice pawl lawng hleice zet i thianglawr a um ding ti an ti. Cucu Pathian i mi rinum pawl, Pathian a rak hngaktu pawl lawng kha lawr hmaisa an si ding i, cule zumtu pawl lakah a rak ralring lomi pawl kha cu lakso an si lo ding, neta ṭum lawngah lakso an si leh ding tiin hril hleice mi pawl lawng lole a rinum pawl lawng lawr ding caan a um a si ti i a titu pawl an um. Cu ṭheh le a pahnihnak ah hremnak laifang ah thianglawr um ding titu pawl um. Cucu kum 7 harsatnak sungah hin, kum 7 harsatnak laifang ah hin thianglawr hi a um ding a si ti zumtu pawl an si. Himi zumtu pawl le Pathian thinhennak hlanah thianglawr um ding titu pawl hi an pom dan a bang aw zet. Asinain an bang aw cekci lo deuh nain kan run komsak men ding. Hril hleice mi pawl thianglawr hmaisatnak um ding ti zumtu pawl an um. Cu ṭheh le kum 7 harsatnak laifang ah, hremnak laifang ah hi thianglawr um ding titu pawl an um i, cu ṭheh le a pathumnak ah hremnak hlanah a si, thianglawr hi a um ding, kum 7 harsatnak hlanah hin zumtu pawl cu lakso kan si ding ti a zumtu khal an um lala i, cu ṭheh le kum 7 harsatnak a cem zawngah hremnak hnuah thianglawr hi um leh ding tiin hremnak hlanah, hremnak lai ah, hremnak hnuah hril hleice pawl tiin thianglawr thu thawi pehpar aw in, a tikcu thawi pehpar aw in kan ti pei cu pom dan dangdang tete um. Cucu ziang ruangah so cuti kan pom cio, ziangmi parah kan ṭhum aw i khuimi so rinsan a tlak bik ti kha tawite cia run zoh tlangnak kan nei ding. A pakhatnak ah hril hleice pawl, asilole Pathian a hngaktu pawl, a ralringmi pawl lawng Pathian in a lawr hngai ding a si timi pawl i an ṭansanmi cu a pakhatnak ah tampi lak ihsin fala fim le fala aa panga kha si. Fala fim panga le fala aa panga kan zoh tikah fala fim panga cun an rak ralring i, cutin mei an mei in kha siti an nei cia i, curuangah mo neitu pa a rat tikah khan annih cu mo neitu pa hnenah an tel ngah, mopuai ah an tel ngah. Asinain fala aa panga cu an tel ngah lo a si. Cumi ruangah thianglawr um tikah mi hrekkhat cu lawr an si ding, a ralringmi pawl cu lak an si ding, a ralring lomi zumtu pawl cu an tang hrih ding i, cule Jesuh Khrih veihnih a rat salnak lamah annih kha a lawr hngai sal leh thotho ding tiin thianglawr kha a ralringmi pawl hrangah a dang tein a um ding a si tiin an rak ṭansannak a si. Cu lawng hman si lo, Baibal bung cang dang tete, Thessalonika siseh, Timote pawl an siar tikah ralring timi le hngak timi ṭongkam pawl tampi an hmuh tikah cumi cun hi a hngaktu pawl lawng le Jesuh Khrih ratnak ding a rak ralring zet i a rak hngaktu pawl lawng hi lakso an si ding ti an tinak a si. Kum mizan i kan zohmi Korin kuat khat tumpi 15:23 ah khan Jesuh Khrih hi thihnak in a tho hmaisa biktu a si i, cule a dang mithi pawl cu anmah le tikcu caan ciote an tho ding tiin ngan a si. Cui anmah le tikcu caan ciote an tho ding timi kha annih cun curuangah a rinum pawl kha hmaisa deuh ah lakso an si ding i, a rinum lo pawl cu neta ah lak leh an si ding tiin an pomnak san a si. Cucu hril hleice timi pawl i a hleice zet i thianglawr um ding ti ruattu pawl an si. Amah belte khai bung cang pawl kha kan vun zoh cih a si le, fala fim panga le fala aa panga timi kha kan zoh vekin tuihsan zumtu pawl in sim duhnak a si lo. Khai fala fim panga le fala aa panga timi cun Israel mi pawl Jesuh Khrih kha mopa a si ding i, kawhhran hi monu a si ding i, cumi hrang i mopuai hrang i a rak ready le ready lotu Israel mi pawl a sim duhnak si. Kum 7 harsatnak sung i Israel mi pawl a ready le ready lo pawl a rel duhnak a si ruangah khami kha la tahratin thianglawr hrangah a ready pawl lawng lakso a si ding, a ready lo pawl lakso a si lo ding timi i ṭansan dingah cun a tlak lo zetmi Baibal bung cang a si. Lak pengmi Baibal bung cang a si kan ti pei. Cule Thessalonika kan vun siar a si khalle a hngaktu pawl tiah kan hmu i, Thessalonika kuat khat tumpi 1 a fate 10nak ah cucu kan hmu i, cumi i hngak tiah rel duhmi khal hi Baibal sung kan zoh tikah zumtu karlak ah Jesuh Khrih rak hngak ce pawl kha a rak hngakte pawl, ralring pawl ti kawh a si lo i, a thudung le thuhmai kan zoh a si le Paul in Thessalonika kawhhran pawl hnenah ca a kuat tikah zumtu zate a kuat ṭheh hngaimi a si ih, zumtu za, zumtu pawl kha Jesuh Khrih hngaktu kan si ih, zumlotu pawl hi Jesuh Khrih hngak lotu kan si, hngak lotu an si. Cule zumtu pawl hi a ralringmi pawl an si, zumlotu pawl hi a ralring lomi pawl an si ti khaikhinnak sawn kha rak si. Zumtu pawl lakah a hngaktu le hngak lotu an um ih, nannih a hngaktu pawl ti ih a tinak si loin, zumlotu pawl cun Jesuh Khrih ratsalnak ding kha an buaipi lo ih, nannih cun cumi nan rak hngah thu khal ka thei tiin, zumtu le zumlotu khaikhinnak sawn hngaktu ah khan zumtu zate an tel ṭheh timi kha a cang thudung thuhmai kan zohnak in a lang ruangah hrilhleice pawl, a ralring pawl lak hmai an si ding, a ralring lo pawl cu neta lak an si ding timi cu ṭansan a hnget lo deuh in a lang. Cule Korin kuat khat a tumpi 15:23 ah siseh, anmah le tikcu caan ah an thosal ding timi khal kha a ralring pawl kha lak hmaisa an si ding ih, ralring lo pawl neta ah ti hnakin thawhsalnak program pi ah Jesuh Khrih a tho hmaisa ih, cule Jesuh Khrih ta pawl an tho ding ih, cule tohkham var thuṭhennak ah Jesuh Khrih ta lo pawl an tho leh ding, anmah le tikcu caan ah an tho leh ding ti thawhsalnak program zate huap ih a relnak a si sawn. Curuangah hrilhleice pawl lawng an tho ding ih, a hleice takte in a ralring pawl lawng laksoh hmai an si ding timi cu Baibal an hrilhfiahnak ah ṭanhmun, ṭansan hi a hnget lo deuhmi Baibal hrilhfiah dan a si, ṭannak zum dan a si. A pahnihnak ah hrilhleice pawl lawng si loin hremnak laifang ah thianglawr a um ding ti zumtu pawl khal an um. Hremnak laifang ah timi cu kum sarih harsatnak ih a laifang ah thianglawr a um ding titu pawl an si. Culo asile hi thawn bang aw zetmi pakhat cu Pathian ih thinhennak a thlen hlan te ah khan thianglawr a um ding. Kum sarih harsatnak sungah cun si ding nain Pathian ih thinhennak a thlen hlan te ah thianglawr a um ding ti pawl an si. Cucu annih ih an ṭansan cu Thupuan cabu hi a sangsang te nganmi a si ti hi an zum. Cule cucu thil dik zet a si. Amah belte a sungah khan a sangsang cekci lo thudang thudang a hrawlawknak tete khal kan hmu. Cumi lakah an ti ṭheumi cu Thupuan cabu ih a hrek kha cu Pathian ih thinhennak a si hrih lo ih, Pathian ih thinhennak cu a dar, Pathian ih thinhennak kheng pawl a thlet lawng khan Pathian ih thinhennak a thok lai a si. Curuangah khai thinhennak pawl tuar dingah kawhhran hi in rundammi a si lo ih, curuangah kum sarih harsatnak ah zumtu pawl kan tel ding nain khai Pathian a thinhennak a burh thlang ding maw a ti ihsin lawr ding kan si, tiah khan an ti. Cu ṭheh le mi hrekkhat cun anmah thawi a bang aw zetmi pawl cun Thupuan sungih theihpitu pahnih a ummi kha kawhhran hmuhsaknak a si ih, cucu Antichrist a that hngai ih, cu ṭheh in thum hnu an tho sal ih, cu ṭheh ihsin an thlarau, sorry, an nung sal ih, van ah laksoh an si timi kha kawhhran laksoh a hmuhsaknak a si tiin ṭansan hmangin kum sarih harsatnak laifang ah hin thianglawr a um ding. Culo asile Pathian a thinhennak a burh hlan ah hin thianglawr a um ding tiah an ṭang. An zum kan ti pei cu an pom. Amah belte kan zoh sal asile Thupuan a tumpi 6 kan zoh tikah khi a lai va thlen hlan Pathian thinhennak ti kheng a burh hlan ah hin Thupuan tumpi 6 a fate 15, 16 kan zoh tikah Tuufano ih thinhennak ti kan hmu cia zo. Hi kum sarih harsatnak hi a hrek ih Pathian ih thinhennak a si lo ih, a hrek lawng Pathian ih thinhennak ti ṭhen dingmi a si lo ih, kum sarih harsatnak pi hi a zaten Pathian thinhennak Daniel zarh 70 sung ta a zate huap ṭhehmi pi a si ruangah cuti ṭhen ding cekci a rak si lo. Cule Thupuan bung 6 sungah kan hmuh ven Tuufano ih thinhennak ti a lang ruangah hi kheng pawl burh hlan khalah Pathian ih thinhennak a si cia ringring ti kha a feng ruangah a lai ih ṭhen ding kha thil remcang lo zet a si. Cu ṭheh le theihpitu pahnih kha kawhhran a hmuhsaknak kan ti a si ahcun cucu Baibal hrilhfiah dan thawn pehpar aw lala ih Baibal hi tluangtlam tein kan la ding maw, asilole cumi a hmuhsak, khami a hmuhsak tiin kan la ding timi parah a ṭhum aw lala. Baibal hi tluangtlam tein kan lak a si ahcun khai theihpitu pahnih kha theihpitu pahnih an si ih, van ihsin meisa ko thla thei le tidai khal thisen canter theimi an si ruangah cucu Mosi le Elijah a si ding ti tla mi hrekkhat in an zum ih, cucu zo an va si ti cu Baibal an hmin ngan lo ruangah kan thei lo, kan ret ṭhat pei. Amah belte mi pahnih an si ding ti kha tluangtlam te kan sim theimi a si. Amah belte cumi kha cumi a hmuhsak, khami a hmuhsak ti kan lak ding a si ahcun zo khal kan hmuhsakter thei ruangah himi kawhhran kan hmuhsakter a si ahcun cucu Baibal hrilhfiah dan ruangih kan ṭansan menmi a si. Allegorical interpretation a si ruangah cucu rinsan a tlak lo deuh ding. Cucu hremnak lai ti a si lo le, hremnak Pathian ih thinhennak a burh hlanah, kum 7 harsatnak ah zumtu pawl an tel ding nain Pathian a thinhennak ngaingai a burh hlanah lakso a si ding timi pawl ih zumdan thawi pehpar awmi a si. A pathumnak ahcun hremnak hnuah Jesuh Khrih a ra sal ding timi, thianglawr a um ding timi si. Cucu kum 7 harsatnak ah hin zumtu pawl kan tel ding ih a lai tiang lawng si lo, tute vek pawl in a lai tiang lawng si lo, a cem tiang zumtu pawl ih kum 7 harsatnak hin kan tel ding ih, cuih sungah cun Pathian in humhim ko ding. Asinain kum 7 harsatnak a cem zawngah khan Jesuh Khrih veihnih a rat salnak khan a rung ṭum ding ih, mithi pawl an hung tho hmaisa ding ih, mero ah Jesuh Khrih an ton ve tein amah Jesuh Khrih thawn an rung ṭum cih sal ding tiin a zumtu pawl an si. Cucu annih an ṭansan cu ziang a si ti a si le, Jesuh Khrih in dungthluntu pawl a cah ngaimi ah, hi leilung tlunah hin harsatnak nan run tuar ding a si. You will have tribulation in this world, this earth, tiin tu le tu Jesuh Khrih in a sim cingcing ih, harsatnak nan run tong ding a si, harsatnak nan run tong ding a si, harsatnak nan run tong ding a si. Kei khal in hua ih leitlun mi pawl in nannih kha an lo hua ding ti vek pawl kha harsatnak tong ding thu kha tampi nganmi Jesuh Khrih a cah tami kan hmu. Cule Paul khal in harsatnak tampi thawn Bawipa ih uknak sung kan lut ding ti a timi pawl kha tampi kan hmuh tikah, cumi kha la in zumtu pawl hin kum 7 harsatnak hi kan tel ve ding a cem tiangin, cule cuih kum 7 harsatnak a cem lawngah thianglawr a um ding ih, veihnih rat salnak thawn a cem aw cuhmi ṭum khat ih thil thleng a si, tiah an ti. Cucu an ṭansanmi cu harsatnak, leilung tlunah harsatnak nan tong ding a si, ti Jesuh Khrih ih a ti tami pawl kha a si. Cule a dang tampi lak ihsin thuanthu zawng khal in ṭansan te an rak nei ih, cucu hi thianglawr timi hi kum 7 harsatnak hlanah a um ding timi hi cu 1830 lawngin a thok lai a si. Cuih hlan hmuahhmuah cutin an rak pom dah lo. Curuangah himi thupomnak hi cu kawhhran pa le pawl rak pom dan a si lo ih, a thar a si ruangah hihi cu a dik lo ding a si ti ih pomtu pawl an si. Cumi kan vun zoh a si le, leitlun ah harsatnak nan tuar ding timi thu thawi pehpar aw in, zumtu pawl hin tuah harsatnak an tong rero ih leilung tlun khalah harsatnak tong lo dingin, kum 7 harsatnak hlanah thianglawr um ding a titu pawl hin an simmi a si hran lo. Cucu harsatnak thuhla kha zohfelnak an neih tikah an hmuhsuahmi cu Jesuh hin harsatnak, harsatnak ti kha tribulation ti ṭongfang hmang hman sehla, tui kan ton reromi, kan hmuh reromi harsatnak timi le kum 7 harsatnak timi hi a dang tein um rori a si. Kum 7 harsatnak timi cu Daniel zarh 70 sung ta kha a netabik zarh khat a tangmi kha a si tiin, a dangte a si tiin an pom ruangah a si. Cumi kum 7 harsatnak kha dangtein a um ih, tuihsun ih harsatnak khal cu a um ngaingai ko ih, asinain an bang aw lo. Kum 7 harsatnak cu a hlan khal rak thleng dah lo le neta khal thleng dah lo dingmi a si. Cu ṭheh le leilung tlun huap ih um dingmi a si. Leilung tlun mi pawl an ṭih an khurh thlohthlo dingmi harsatnak vek kha a si tiin Bible in in sim fiang tikah, hi tui kan tonmi harsatnak pawl thawh ih bangrep ih lak cih ding kha remcang lo deuh a si. Curuangah hi harsatnak kan ton reromi pawl le kum 7 harsatnak timi a dangte a si ruangah tuihsun ih kan ton reromi harsatnak hi cu zumtu pawl khal in kan tong ding. Hi camsiatnak leilung tlun ih kan um sungah zumtu pawl khal in harsatnak timi cu kan tong ko ding nain cuih kum 7 harsatnak timi cu kan tong lo ding a si tiah an tinak sawn a si. Harsatnak kan hmuh dan a bang aw lo ruangah cucu annih cun zumtu pawl hi kum 7 harsatnak an tel ding an ti ih, mi hrek in kan tel lo ding an tinak san a si. A pahnihnak ah 1830 hrawng lawngin hi zirhnak hi a thokmi a si ti an ti ih, thurin kan zoh a si le kum zabi 200 kan ti pei cu, kum zabi 2 lamah kan zoh a si le Gnostic zirhnak hi kawhhran a rak buaipi zetmi a si. Cule kum zabi 300 hrawng ih kan hung thlen a si le cu Jesuh Khrih ih Pathian a sinak le minung a sinak buaipi in Trinity thu pawl tla hung, Trinity timi ṭongfang a hung suahnak pawl khal a si ih, cu ṭheh le Reformation san kan hun zoh a si le rundamnak thu zumnak ihsin rundam kan si thu Martin Luther hun au thok ihsin cumi pawl kan hmu ih, san tinah hin zumtu pawl an rak buaipimi thulu pawl hi a rak bang aw lo. Cuih san tin ih an rak ṭulmi thulu khal a rak bang aw lo. Curuangah Martin Luther in zumnak ihsin rundam kan si tuahnak in a si lo timi thu a aupi ruangah kha zumnak kha Martin Luther in a thok tinak si lo. Bible a rak ummi kha kawhhran in a rak thlahthlam reromi kha khanah ihsin a thar thawh sal kha a si men. Curuangah khi Martin Luther san lawngin zumnak in vanram kai ding timi kha a rak thokmi a si lo. Bible sung rak um ciami kha Martin Luther a thar thawh sal vek. Cuvek thotho in san tinah hin an rak buaipimi thulu a bang aw lo ruangah hi kawhhran san, kumsiar sannak hlanah thianglo a rak um ding timi hi khi hlanah an rak zirh lo a si hmanah, ziangahtile an rak buaipimi a si lo ruangah a si. Cuih 1800 hnu lawngin an rak buaipi thok tikah hihi thianglawr timi hi kumsiar sannak hlan ih thil thleng ding a si sawn lo maw ti kha Baibal sung kha an hmuhsuak sal sawnmi a si tiah kan ti pei cu. Khai hlanah cun kum 1000 uknak timi, Pathian uknak timi leitlun ah rak um ding a si, kawhhran in Pathian uknak hi a hringsuak ding a si tiah an rak buai ruangah kawhhran in fei le nam thawn cutin Pathian uknak karhter tumin crusade pawl tla tampi a rak umnak kha a si sawn. Curuangah hi thuanthu ah hin 1830 ih a rak thok menmi zirhnak si loin, hihi 1830 hrawng ihsin kha a thar thawh salmi Baibal sungta zirhnak a si sawn ti kha run elnak ah an hman vemi a si. Cucu hril hleicemi pawl lakso an si hmaisa ding timi pawl um ih, hremnak lai ah thianglawr a um ding timi khal a um ih, hremnak hnu ah thianglawr um ding ti khal a um ih, mi hrekkhat in hremnak hlanah, kumsiar harsannak hlanah hin thianglawr a um ding ti khal in an ti. Cucu cipciar zetin tlawngkai ni li ah run zohthlaknak kan neih sal ding nain a tlangpi thute pakhat hnih te run tarlangnak ka nei ding ih, Jesuh Khrih in thinhar le mangbang in um hlah uh, Pathian zum uhla kei khal in zum uh, nan umnak ding hrangah innkhan tampi um so khaw ka va rem ta ding ih, nannih khal ka lo hruai sal ding, kan umnak hmun ah kumkhua nan um ding ti a ti tami kha Baibal thiam zet pakhat cun hihi Israel mi pawl ih nupi ṭhit thawi pehpar aw in Jesuh Khrih in tahṭhimnak a lak ih a run simmi a si, a ti. Tahṭhimnak ah cun mi pakhat in, khami san lai ah mi pakhat in nupi, mipa tlangval pakhat in nupi a ṭhit ding a si le fala pakhat kha a duhmi hnenah a va feh ih cumi kha hamnak a va tuah, ka lo ham a si, ka lo ra hruai sal ding a si tiin hamnak ah thil ziang si maw a tan ta ding. Cuih hamnak ah thil ziang si maw a tan ta ihsin a va kir sal ding ih a pa ih inn ah cun a pa ih inn kha a va rem bet, inn kha a va kauh ding. A pa ih hnenah khan nupi tlun ding a si ruangah khan inn kha, a pa te inn kha a va kauh bet ding, a bet ding kan ti pei cu anmai hrang, anmai nupa umnak ding hrangah innkhan kha a va kauh ṭul a si. Cuih innkhan a kauh ihsin a ṭheh ihsin kha a pa in kha na feh a cu thlang, na va hruai a cu thlang tiin a nupi kha a va hruai ding. Cutin a nupi a va hruai ding ih puai tuah hrih lo ihsin zarh khat sung, ni sarih sung, cuih an nupa lawng cu cuih an inn thar ah cun an um ding. Cumi ṭheh hnu zarh khat a kim ihsin kha vengpa pawl thawn kan ti pei cu unau sungkhat pawl thawn nupi ṭhit puai kha run tuah ding a si. Cumi thuhlate kha Jesuh Khrih in la tahratin khami tahṭhimnak a simmi a si ahcun Jesuh Khrih in voikhat a runnak ah hin in ṭhi dingin in ham ta ih cucu Thiang Thlarau hi in pe ta ih hamnak ah Thiang Thlarau in pe ih tuah hin a va kir sal ih a pa ih kha innkhan a va rem rero ih innkhan a rem ṭheh ihsin in nung hruai sal ding cu in nung hruai sal ṭheh tikah cun amah thawn kum sarih sung, zarh khat sung kan ti pei cu an um vekin kum sarih sung kha amah thawn mi lak ih puai lang hrih loin timtuah awknak caan a um ding ih cumi ṭheh hnuah khan mo puaipi kha neih leh a si ding. Cucu kum 1000 uknak kan tinak a si ih cule khai kum sarih sung timtuah awknak caan kha zumtu thuṭhennak kan ti caan a si ding. Cungah Jesuh Khrih in nan hrang innkhan ka tan ta ding, ka rem ding a timi pawl kha thianglawr thu a simnak a si. Tlangval pakhat in nupi ṭhit ding ih a va ham tik ih thil a cangmi thawi pehpar a relmi a si, tiah a ti. Cuti a si ahcun Jesuh Khrih hin kum sarih harsatnak hlanah in hruai ding ih, cuih kum sarih harsatnak leilung tlun a um sungah hin cuih puai hrangah timtuahnak a rung um ding, zumtu thuṭhennak a um ding tinak sawn a si. Cucu pakhat sisehla, cun a pahnihnak ah Thuphuan kan zoh tikah hin, Thuphuan hi kan bung 1 ihsin bung 3 tiangah hin kawhhran timi hi tu le tu kan hmu leuhleuh ih, a tumpi pahnih le a tumpi pathum sungah tla cun kawhhran pasarih hnen ih cakuat kha a si ih, kawhhran thu lawnglawng kan hmu. Bung 3 a cem le ve tein kawhhran thu hi a lang nawn lo ih, bung 4 ihsin voikhat hman lang nawn lo in bung 18 tiang lang nawn lo in a um. Cu ṭheh le leilung tlun harsatnak Israel le Gentile, Israel le Gentile, Israel le Gentile tiin kum sarih harsatnak sung ih thil cangmi pawl kha Thuphuan in a ngan, a ngan ih bung 19 a thlen ah Jesuh Khrih kha a mo thawn van ihsin an rung ṭum thu kha a relnak kan hmu. Curuangah Thuphuan hi kan zoh tikah hin kawhhran hi Jesuh Khrih mo a si tikah bung hnihnak le bung thumnak ah an felfai zetin leitlun ih a um thu a lang. Cu ṭheh le kum sarih harsatnak sung bung 4 ihsin bung 18 sung tiang hin voikhat hman a lang nawn lo. Bung 19 ah van ihsin Jesuh Khrih thawn an rung ṭum thu a lang tikah hi sungah cun khuisaw an rak feh ding. Jesuh Khrih in kum 70 a harsatnak a thim hlanah a rak lak ih, cutin timtuahnak nei tahratin mopuai tuah dingah a ṭumpi sal ti kha thuphuan umtu dan ih kan zoh theinak, kan zoh theimi khal a si. Curuangah kum 70 harsatnak hlanah Jesuh Khrih in kawhhran a la ding ti ih an ṭansannak khal a si. A pathumnak ah Daniel zarh 70 thawi pehpar aw in, hi Daniel zarh 70 thawi pehpar in zarh 60 le zarh 9 hi a famkim zo ih zarh khat te a tang laimi kha a si. Cucu a thawk hrih fawn lo ih cuih a thawk hrih lomi a si ruangah hi kawhhran thawn cuih Daniel zarh 70 a tang laimi cu kawhhran thawn pehpar awknak zianghman a nei lo. Kawhhran timi cuih zarh 60 le zarh 9 le zarh khat karlak ih thil ummi thuthup, Paul in thuthup ka lo sim ning, thuthup ka lo sim ning a ti. Paul in thuthup a timi kawhhran hi thuthup a si ruangah a rak lang lomi si. Kawhhran hi cuih Israel program sungah hin zianghman anih in an seng aw lo kan ti bai cu Kawl ṭong in an seng aw lomi a si ruangah a tel venak ding san a um lo ti pawl, kum 70 harsatnak hlanah thianglawr um ding timi titu pawl ih an ṭansan vemi cu a si. Cucu cipciar deuh in zumtu pawl hin kum 70 harsatnak kan lut pei maw lut lo ding timi pawl kha tlawngkai ni li zan ah run zohsalnak kan nei ding ih tuizan ih kan zohmi cu thianglawr hi a um ngaingai. Bible par ih a ṭhum awtu pawl cun a zum lotu an um lo. Thianglawr hi Bible sungah um lo titu pawl hin thianglawr hi a um ti an zum ko nain a ṭongfang kha Mirang Bible ih an hmuh lo ruangah rapture timi kha an hmuh lo ruangah um lo tiin an rak ruah sual pang ṭheumi a si. Thianglawr hi a um ngaingai. I Bible par ih a ṭhum awtu pawl in kan zum ṭheh. Cule a tikcu belte kan bang aw cio lo. Mi hrekkhat in hrilhleice pawl, a ralring pawl lawng lak hmaisa an si ding titu pawl an um ih, mi hrekkhat in kum 70 harsatnak a kim hlanah, hremnak hlanah thianglawr um ding titu an um ih, cule hremnak laifang sawn ah a si thianglawr hi a um ding titu khal an um ih, hremnak ṭheh hnuah thianglawr hi a um ding titu khal an um ih, cucaah an ṭansan pawl thawn tu tiang malte lai run zohtlangnak kan nei ih, tuizan ah ziang dinhmun ah ziang vekin ka zum ti hi a thupi zet ko. Asinain hi thupi sawn cu cuih thianglawr a um ngaingai tikah kei teh ka tel ve pei maw ti kha thil thupi zet sawn a si. Leilung tlun kan zoh asile sual thu thawi pehpar aw in siseh, sual a karh dan zia cu Sodom le Gomorrah hnakin mak sawn ih dinhmun ah kan thleng zo. Ca ṭheh le leilung tlun thil cang rero mi kan zoh a si khalle, hi natsia in siseh, a do awknak ding thu thawn pehpar aw in siseh kan zoh asile, boruak sia zet ah kan um ti hi fiang zet a si. Cu lawng hman si rih loin, thiamnak thu thawi pehpar aw in Antichrist in leilung tlun hi amai kut sungah a ret ṭheh theinak ding ih thil a timtuahmi pawl hi an famkim tuk tikah, hlanlai ah thianglawr a um ding ih hnaṭuan khal ṭul nawn lo, tlawngkai khal ṭul nawn lo ti vek an rak phuan sual ruangah thianglawr thu hi an uar nawn lo tla a si men thei. Amah belte thianglawr hi kan rin lo lai ah a um thotho ding a si. Cuih a um tikah kannih teh kan tel pei maw ti kha a thupi sawnmi a si. Tuizan ah pomdan phun li kan zoh, an thupi ṭheh ko. Bible hrilhfiah hi dan hi felfai zet ih hrilhfiah ding kan si ruangah cu pawl kha khuimi ka pom ning, Bible in khuite an zirh ti kha thupi zet cingin, cu hnak ih thupi sawn cu cuih thianglawr a um tikah hin kei teh ka tel ve pei maw ti kha thupi sinsin ti kha tuizan ih ka thukharnak te sisehla, thianglawr ih teltu, thianglawr ih teltu kan si theinak dingah le midang khal tel ding ih a sawmsintu kan si theinak dingah Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Nan zaten mangṭha uh.